Sa bula vinaka na noda ni a dau digitaka ka vakamuria na porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiciqomi tiko mai, ka nuitaki ni marautaki tiko na aua ni vakacegu kei na vakasigalevu ena kena sa mai tekivutaki tale na itavi ena yakavi nikua vei keda eda veiqaravi ena veivanua ni cakacaka. Vakadewataki tale tiko ga na vakanuinui vinaka vei kemuni na vakatudaliga tiko mai ena noda veivale, noda veikoro vakaviti, ena vuku ni kena ciqomi rawa tiko vei keda na porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena yakavi ni siga nikua. Ka ni marau, vaka na veika sa vakaraitaki tiko yani vei keda ena mua ni macawa kei na itekivu ni noda veiqaravi ena mataka nikua, vei iratou na wekada ka ratou a mai qaravi keda tiko, ni namaki na nodratou na mai vulagi tiko na wekada mai na noda tabacakacaka ka qaravi keda na iTaukei ena tabana ni iTaukei na Vosa, mai na kena valenivolavola liu e Draiba, ka da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni mai tomani keda tiko nikua na wekada qasenivuli Simione Sevudredre kei Laitia Senikuraiciri ena vuku ni kauwai e koto me baleta na veika eda kila, ka eda kilai tani kina na iTaukei ka da mareqeta. Sa i koya na veika vuqa me vaka na noda vosa, na itovo. E levu na gauna da sa vakadinadinataka ena gauna nikua ni levu na ka mareqeti vaqo ka sa yali sara tiko ga yani, ka e tiko na veitataunaki ena yakavi nikua ni oqo e dua na uto ni tukutuku bula e koto me baleta na noda vakatakilai, o keda vakataki keda na iTaukei ni vanua oqo ka kei na veika eda kilai kina. Ni eda sa na veikidavaki tiko mada ena yakavi nikua. Qasenivuli, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka, ni bula vinaka na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na siga nikua. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka. Bula vinaka Mala, vakavinavinaka vakalevu na kena soli na gauna ena yakavi nikua me dua na itavi ni tabacakacaka iTaukei. Vakavinavinakataki vakalevu na nomudrau tiko mai lewai keimami rawa ena yakavi edaidai. Na taro e koto ena yakavi nikua, e sa vakacava tu na ivakarau ni veiqaravi mai valenivolavola, se cava soti e sa qaravi tiko me baleta na nodra talevi tiko ira na noda ena kena sagai me maroroi vakavinaka na veika qo ka e tu na kauwai. Nikua sa yali na veika me vaka na, e levu na veitalanoa da sa veitalanoa tu ga, sa yali na itukuni makawa. Koya e dodonu me na vakadewataki, era vakani tiko kina na gone me rawa ni matata tiko vei ira eso na isema ni veiwekani. Na serekali, e yali na, e levu tale na italanoa, bau e laki yali vaka kina na vucu, na meke. A cava e rawa ni o ni na vakadeitaka ena yakavi nikua? Vinaka vakalevu Mala, ena vakavinavinaka ena vuku ni taro ena yakavi nikua. Taumada na veika e qaravi tiko ena loma ni valenivolavola ena gauna sara ga oqo e qaravi tiko ena cakacaka levu ni vakasokomuni itukutuku. Kena qaravi na vakasokomuni itukutuku ena loma ni 14 na yasana. Sa yacovi na ika14 ni yasana ena gauna oqo. Dua na tiki ni ulutaga e qaravi sa i koya na kena vakabulabulataki na meke, kei na kena katoni mai na veikoro, curumi na veikoro, katoni na veimeke, kei na sasaga tale ga ni tabana ni vosa kei na itovo me ra vakabulabulataki. E dua na tiki ni veiqaravi e qaravi sara tu ga ena gauna sara ga oqo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na isau ni taro. Qasenivuli, o ena nomuni itutu vakaqasenivuli kei na nomuni raica na vakarau ni veivakatavulici sa gole tu yani nikua ena so na koronivuli, au a vakaraitaka toka ena nodaru a veitalanoa tiko ena talevoni ena macawa sa qima na kauwai e koto. Levu na gauna e caka na soqo mai koronivuli me ra vakatasuasua se ra vakaraitaki ivukivuki beka o ira na luveda. E sa tu na kauwai, sa yali sara ga na ka me baleti keda na iTaukei. Da kaya na meke. Nikua sa vakaisomitaki ena meke vakasala vata kei na retio kei na ivakatagi se na action song beka. Na cava na itukutuku ni veivakadeitaki? Na ka ga e rokataki tiko koronivuli, kauti ga ni vanua. E tiko i vanua vuvale. E tiko i vanua na veivakaturagataki, na itutu vakavanua. Ni dua e cavuka e vakilai. Ni sa lai vakamuria na irairai i loma ni koronivuli, sa dusia tiko, sa levu tiko na mavoa, sa levu tiko na cila, sa laga tiko vakalevu na vuravura se na vanua ko e susugi yani kina na kila, na itovo, na vosavosa. Baleta na meke e sega ni ka me caka vakaveitalia, o koya e vakademeni, vakaturagataki kina e dua na tikotiko. Kena ibalebale, kevaka e tiko na vakarokoroko, E dei tu na veivakararawataki, veivakaturagataki. Ira qo era na dei tale tiko ga na kena matanataki. Koya matanataki ena cakacaka ni liga mai yavu ni vanua. Koya matanataki ena meke. Ia ke seavu tiko ke ra yali yani ya, era na cavuka, ena votu tiko vei ira na gone, dau rawarawa vakalevu me da dusi ira na gone. Ia ira na gone era rokataka tiko na ka vuravura levu cake. Tubutubu na vanua. Na kena ibalebale na kauwai ni biu tiko mai qori, e kauwai dina, ia na vakamacala au biutaka ni qo, me sa ra tekivu yadra me ra liaci ira, o ira era itaukei ni veivakaturagataki, o keda. E sega ni ka ni matanitu na veivakaturagataki, na veivakarokorokotaki. E itavi ga ni vaka me keitou kauta ga dua na iri, keitou iri vaka tiko dua na buka. Na cava, e tiko ena vanua na buka. E tiko e vanua na kena itaukei, na kena tamata, na kena itutu, na kena isolisoli, na kena mana. Malumu ga qo, cavuka kece ga qo, era na basika. Kena ibalebale na vanua e rai tiko mai kina na tabacakacaka iTaukei, kau vakavinavinaka ni vakavuderi na gauna qo na Vakekeli. Me na tataunaki tiko ga vei ira era nodra. Na liuliu ni vanua, ira na itubutubu, liuliu ni mataqali. Koya kece qo, ni da na sega ni yadrava, me vaka ga na ka ena karusa, ni sa karusa ga na Jerusalemi, sa na tekivu ca tiko ga ni ca, ni cila, ca sara tiko yani. Vinaka vakalevu qasenivuli na ivakamacala ni gole tiko na kauwai. A cava na cakacaka e qarava na valenivolavola kei na tabacakacaka ni vuli ena vuku ni kena vakabibitaki na veika me baleti keda vei ira na noda gone ena koronivuli iTaukei? Vinaka. Na koro na taba, keitou na tabana ni vosa kei na itovo vei keitou dau veirogoci vata kei iratou na tabana ni navunavuci, na curriculum, na tabacakacaka ni vuli. Na inaki levu ga ni tabana ni vosa me vakavudera na, me vakavutuniyautaka, me tawana tiko ga na noke ni takitaki vei ira na koronivuli. Tukutuku ni vakadidike era volai tu, na itaba eso, na iyaloyalo eso, na itaba eso. E vica keirau kauta tiko mai, na qai curu maliwa tiko na vakamacala ni vakabulabulataki tiko ni meke. Ia, ni lai dromu mai na siga, sa itavi ga na matanitu na veivakasalataki. Na uqe, sa tu na vakanuinui me ra ga uqe o ira na dodonu me ra uqe. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli, kemuni na dau digitaka na Vakekeli ena dua mada na noda cegu lekaleka. Ia vinaka, sa tomani tiko vei keda na noda porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ena yakavi ni siga Moniti nikua. Noda vulagi tiko qasenivuli Simone Sevudredre kei Laitia Senikuraciri, ka mai cava toka na veitalanoa ena veika o ni a vakaraitaka tiko me baleta na ka au taroga tiko me baleta na vakasama ni sevu. Ena vakanananu na ivalavala era dau cakava na tukada e liu ena kena kau vei iratou beka na bete se vakasama, ena kena vakanananutaki ni vakasama vakatevoro. Ia, ena dua na yasana ni da raica nikua sa kau e valenilotu. Sa kau e valenilotu. Sega ni da kaya ni da beca. Ia sa warai ga mai na kakana. A cava ni rawa ni vakadeitaka? Na vakasama ni sevu, na vakasama vakaviti makawa, koya e qase cake mai na kena cabe na lotu. Na sevu, na uvi, ena dua na kena itukutuku ni kau i bure Kalou, dua na bure Kalou oqo, e veitavaki na bete ni vanua ena mata ni bure Kalou, soli vua na gauna sa cabe kina na uvi i bure Kalou, sa veisau na yacana, sa yacana na sigana. Sa cabe, o bete na qai takosotaka ena loma ni bure Kalou e wasei vakatolu. Matai ni wasewase na yaca ni bure Kalou na naga. Karua, takosotaka i loma sa yacana na naga tabu. Ena qai lai vakotora na uvi, na katolu ni wasewase na yacana tiko na naga tabutabu. E wasea na katolu ya, dua na masi vakaviti. Ia, qo na ka e raica mai o Adolf Brewster, na turaga talai ena loma ni koloni. Qai taroga o koya na qase rau veitalanoa tiko na. O cei e lesu soli vaya na uvi me sevu? Qai tukuna o koya, a neimami Kalou. O cei na nomuni Kalou? Sega ni kila, e tabogo. Io, ia na bulibuli, na ituvatuva ni sevu, e tautauvata sara ga kei na vale ni soro nei Solomoni ena iVola Tabu. Matai, karua, na loqi tabu sara. Naga, naga tabu, naga tabutabu. Na vakasama ni sevu, e kauta tu mai na veisaututaki. E sevu tu na iyau, na ulu ni na uvi vei ira na turaga. Ni qai kau tiko na isevu vua na turaga, sa sevu oti o koya gone vei koya e tuakana. Qai dewa. O ratou dewa na gauna vata ya, e kauta vata mai kina na gauna me rau na veiyaloni kina. Kevaka mavoa veisei tu loma ni yabaki, na sevu e kauti rau vata mai me rau veiyaloni, me rau veilomani. Rau sa veilomani, rau qai kauta digi na kena, na ka vinaka, qai dewa vei koya qase vei rau, dewa vei tamadrau, qai lako mai na tokatoka, mataqali, mataqali, yavusa. Ni qai cava na sevu, sa mai au, sa ra veisaututaki ira na lewe ni vanua. Ia, na ivakarau ya sa taurivaki tiko e loma ni levu ni NGO process, peace building, e tiki tiko na ka, e sa tu makawa na sevu, e sega ni dua na butobuto tiko kina. E sega ni ka ni da butobuto, baleta sega mai yau ni tevoro na veisaututaki. Sa tiko rawa tiko na sautu vata kei na itovo me vakabakabe, vakamenamena na veisaututaki, dua ga na oqo na isevu. Veisau na Kalou, sa kau vei na Kalou bula o Jiova, ia koya e taumada na vanua, koya kau mai kina lotu, ni dei ni savasava na isevu e mana, ena qai muria na veivakalougatataki. Kena ibalebale oqo, na isevu, ke mani ka lailai, ia me isevu ga, koya oqo na vakalougatataki. Sa levu, sa ra nanuma tiko me kau ga na ka lelevu, me ka ni laurai, a cala tiko ya. Na vakasama ni sevu, na isevu sara ga koya, tei vakatabakidua me isevu, vitalia na kena ka lailai, e kau. Na qai soli na kena veivakalougatataki. Na vakalevu qasenivuli ni, au vakabauta au sa na tara mada e dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga. Dua vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni bula vinaka. Ni bula. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Rairai e se bera beka ni vakarau na wekada, ia vakanuinui vinaka ena vuku ni veiciqomi tiko mai ena yakavi nikua. Na veitalanoa me baleta na meke. Ni na vakamacala mada ena rorogo, qoka sa yali nikua na kena vakayagataki na veika me vaka na derua. Na kilai ni kena vakayagataki na lali, na rorogo, na domo ni meke, o koya e lagalaga, o koya e tagica, na droku. De na daumaka mo ni na vakamacala mada kina. Na vakalevu Mala, ena vuku ni vakasama ni meke, dua na tiki ni ulutaga oqo ka me vaka da raica mada, au na suka tale mada ena dua na ulutaga oqo na tara vale vakaviti. Tara vale vakaviti, na gauna e yali kina na vale vakaviti ena dua na koro, e yali vata na vosa eso era semati kina. E vaka na iqasiqasi ni kalavo. Vica tale na vosa era semati na tara ni vale vakaviti, ena yali kina. E via vakatoka kei na meke. Na meke, na gauna ga e yali kina na meke ena dua na vanua, e yali vata kei na vosa eso. Me vaka o ni sa cauraka toka na droku. Dua tale na obo. Kei na vosa eso, na iucu ni meke, na ikau ni meke. Kei na dua na vosa mai vakayagataki tiko vakalevu ena gauna oqo na vakaciri salusalu. Kila na gauna oqo kevaka eda semata ena dua na soqo lailai me qaravi na vakaciri salusalu. Era lesu mai na lagalaga sere. Ia na vosa oqo e semati vakatabakidua ga ina meke. Na vosa ni vakaciri salusalu e semati tu ena gauna era dau bulibuli ka kina na daunivucu. Lai sevu na meke vua na turaga, qaravi oti ni sa sevu, ra lai vakaitavi oti na mata meke. Qai dau mai qaravi na vakavinavinaka vua na daunivucu. Ia, kau mai na vakasama oqo ena gauna oqo, ni gauna e cauraki kina na vosa na ni dua e buli meke. Se ena dau tukuni vua oqo a cakacaka ni vakatevoro. Ia, ni dua e buli sere ena gauna oqo, e sini cauraki mai kina na vakasama ni vakatevoro. E semati tiko ga ena vakasama ni buli meke. Ia rau tautauvata vinaka. E vakavotuki kina na veisolisoli eso kei na kila ka eso, ena vuku ni cakacaka oqo se na meke koya keitou okata se da okata ni noda iyau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veivakadeitaki qasenivuli. Na ni da veitalanoa tiko e gole tiko mai ya na vakasama na vuli meke, vakasama vakatevoro. Ni lai vulica na sere, sega soti ni vakabekabe mai kina na vakasama ya ni vakasama vakatevoro. Na nomuni veivakadeitaki, na noda gole sa tiko qoka ena dua na kui ka kauti keda kina na vakabauta eda sa gole kina ena vuku ni veika e veivakararamataki kina na lotu. Na cava na savasava ni vakadewa mai na valenivolavola me baleta na vakasama na noda bula vakaitaukei? Ni e levu na vakasama sa vakadewataki tiko nikua ni susugi kina na vakanananu vakatevoro. Naka, na ni da tou veitalanoataka tu na meke, qo tou veitalanoataka tiko na meke ni vanua. Koya dau sevu vei na turaga, vei na lewe veiliutaki vakavanua. Na inaki ni meke e Viti sega ni duidui mai na meke se na cana vakaperitania na court dance. Ina veiyasai vuravura. Mai Rusia, na nodra meke vakaturaga na ballet. E dau nodra ga na turaga na liuliu ni mai Rusia. Na vei e sa tikotiko tale vakatui, e tiko na nodra dui meke tale ga o ira ina vanua vaka-Esia. E Viti, sega ni duidui. Era a buli mai me ra mai veivakaturagataki. Kevaka e vakatevoro na gauna oqo, e sega ni mai yau ni tevoro na kauta mai na veivakaturagataki. O koya e veisei ga, sa tukuna na Volatabu, sa lako mai na butako me ravuravu, ka vakarusa, me kauta mai vakacava na veivakaturagataki? O tevoro. Ko koya na mua na keitou rai tiko mai kina, e tiko, qai dua tale oqo. Na bulimeke, sa tiko o ira e nodra isolisoli, sa drodrova tu nodra dra. E tiki ni nodra itutu vakavanua, ira matanivanua era sauturaga. E tiki ni nodra itovo me ra vakamenemene na veiliutaki vakaturaga. E tiko vei ira oqo. Qai tiko eso, era vasuta mai na meke, e dua ga. Qai tiko eso, na meke, e soli ga vei ira vakalekaleka, oti. Ia, na kena isoqoni kece ga, na veivakaturagataki, me vakaturagataki tiko kina na tikotiko ni veiliutaki, kauti ira vata mai na lewe ni vanua. E sega ni mai rawata ya na tevoro me kauta mai na veivakaturagataki kei na duavata. Vinaka vakalevu qasenivuli, kemuni na veiwekani, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani saka tiko vei keda na noda porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ka au sa dolava tiko vei keda na talevoni e rawa ni na qiri tiko mai kina ena siga, ena yakavi nikua ni vosota, ena noda veitalanoa ni raica tiko na savasava ni ivakamacala e gole tiko mai ena yakavi nikua ka a vakamacala tiko kina vei keda na noda liga ni veiqaravi mai na noda valenivolavola Tabacakacaka iTaukei, qasenivuli Simione Sevudredre. Ni raica tiko e levu na, e tarai au na nomuni vakaraitaka na veitutu vakavanua. Da kaya mada na matanivanua. Sa da na kila tu ga ni matanivanua, o koya e rau na salavata tiko ga kei na turaga, e. E levu ena kaukauwa ni veika sa tu nikua, ko na ivakamacala, na ivakavakadewa vou ko e sa mai basika. Vaka me sa seavu kina vei ira, sa ra gole tani sara ga mai ena, ko ni vakaraitaka, era sucu vata kaya na itutu ya. Ia, da sa na gole mada, dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu sara na qiri mai. Ni bula vinaka. Dou bula, dou bula, Ravasu, dou bula. Ia, na bula. Au vakanananu vakalevu. Vinaka vakalevu saka na vakaitavi mai na valenivolavola cecere na noda vanua. Rogorogo vinaka dina. Au qiri saka tiko yani qo. E dua au keitou dau sevu mai na koro. Au mai Serea, Vereniki Rakuvao. Keitou na dau ceni keitou na liga ni sava. Keitou dau caka sevu mai na koro, gauna sa bula kina neitou ta. Keitou dau kauta vei neitou turaga ena koro, neitou turaga mai na koro, Waikalou. Keitou dau caka, keitou sega ni dau, sega ni dua na ka vakatevoro saka. E dua na ka saka au via tukuna ke, kemuni na veiliutaki tiko na noda valenivolavola cecere na noda vanua. Keda na iTaukei sa rui sivia na dau viavia kila na ka. Na ka sara, dua saka na vosa ni tiki ni Vola Tabu, au vinakata saka meu tukuna eke, me rogoca saka o Viti. Na Jeremaia 6:16 saka ga. Jeremaia 6:16. Dou tu vakadua, dou vakarai, taroga lesu ni lako, nomu ilakolako makawa. Se sega ni sala vinaka. Dou lako ga kina, dou kunea kina vakacegu e yalomudou. Me lakolako makawa ga, na lako na qase liu. Me da vakamuria tale. Baleta ni lakolako sa na gauna oqo. Meu kerekere saka Ravasu Rakumala me play tiko mai na walesi, dua tale na gauna, veigauna kece, dua na, ko na vunau, ko na italatala, ko na centenary, ko na bogi, na bogi. Sa dua na vunau totoka me rogoca o Viti. Me rogoca ga na kawa iTaukei, me vakamuria donu na gauna ni sala dina me muria. Vinaka saka vakalevu, Vereniki saka oqo, vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko mai na iwase ni gauna vakarautaki, na Vakekeli ena yakavi nikua, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula, ni bula. Eda tiko ga na veivosaki ni loma ni bai me baleta na sevu. Da mai vakavinavinaka ni rogo tiko e levu sara na ivakamacala. Ia, o yau na noqu nanuma, na iVola Tabu e sa tukuna tu vakamatata ni veiulumatua ni ka kece ga eda rawata, sa dodonu me na sevuta kina vua na Kalou. Kena levu, vinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni cau toka mai na Vakekeli ena yakavi nikua, qasenivuli, via dua na nomuni itukutuku. Au vakavinavinaka vakalevu ena turaga vata kei na marama sa qai qiri oti mai qo. E vakadeitaka tiko ga na ka ga keitou veiqaravi tiko kina, keitou kuria tiko ga na veitalevi kei na veitataunaki ni na veitovo e sa tiko mai vanua, qai lako mai o lotu, na isevu ga koya dau kau vua na turaga, sa mai tataunaki vei ira turaga, dou qarava na lotu. Dou sevu vua. E a na veitataunaki ni veitukutuku eso ni veitikotiko vakaturaga era tataunaka mai. Sa gole mai qori ni soli lotu. Na veika kece dou caka vei au, dou caka vua. Kena ibalebale na isevu, na veivakaturagataki, koya e vagole ga mai valekaleka vaqo, lako tale vei koya na talatala ina lotu. Vakasama tiko ga, e veivakaiyautaki, e veivakademeni, e veimareqeti tiko ga na vanua. Koya ga na vanua ko keitou mai vosa tiko ni qo me yadra, e. Sa qarava na lotu na nona itavi. Na vanua ga, na vanua, na vanua, na vanua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Dua na wekada e toka na mona talevoni, sa na kadua ni sa bula vinaka. Gole na wekada oya, na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli ena yakavi edaidai. Dua tale beka na wekada qo, ka vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, taumala. Ni bula. Ia, ni bula na kai Labasa qo. Io. Ia, au raica yani e dua na muana qo ni, na muana au raica yani qo, ia, ni sevu e ka vakatevoro, e. O keda na kai Viti, okay, keda cakava na sevu vadua ga dua na yabaki. E sega sara ga ni dua na kena duidui mai na nodra vacabo vuanikau, na salusalu, na ilavo, ira na kai Idia, e. Ko ira cakava tiko ena nodra ruku ni vatu, vunivuni mago, se na nodra loma ni temple. Ira cakava ga ni veisiga, e, gauna ga ra via vacacabo kina ra cakava, e. Io, kedatou tou cakava ga vadua na yabaki na gauna ni sevu. E sega ni duidui kina o ira ra cakava tu. Era cakava tiko ena vakanananu ni veika kece e solia mai na matanicagi e va e tiko kina na kena kalou, e. Vaqo e tiko na kalou ni cagi, tiko na kalou ni draki, tiko na kalou ni vuata, tiko na kalou ni sasalu mai waitui, tiko na kalou ni veikau. Vaka me ka kece ga, tiko na kalou mai veidovu, na ka kece ga e ka bula, e buli, e tiko na kena kalou, e. Koya era dau vakacacabo kina ya. Ia, e sega ni dua na kena duidui mai na vakanananu makawa ni buru kalou. Me vakaraitaka tiko na dauvulagi. Ni na qai tarogi, o cei na nomuni kalou ni vakacabora tu kina? Qai tukuna qori o na dauvulagi, o sega ni kila, o koya ga sa tabogo, e? E vakatukuna, e? E tautauvata na nodra vakacabo isoro tiko ira na koya lako ni kina o Paula. Ena dua na vanua mai Aveni. O sa o Greece tiko na gauna edai. Qai levu na cabocabo ni soro e raica na loma ni siti oya. Qai dua na cabocabo ni soro qai volai toka kina vaqo e rukuna. To the unknown God, e. Ki vua na Kalou e tawa kilai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakaitavi mai ena yakavi nikua ena kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Noda iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Dua na wekada toka na mona talevoni, sa na kadua, vinaka vakalevu sara na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Alo. Ni sa bula, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Vei au e dua na ka au via vakaraitaka. Na vakasama me baleta na vanua e. Io, o yau na noqu rai na vanua e sega ni vakavutaki koya ga vakataki koya. Baleta na ka kece e vakavu ga mai vua na Kalou. Eda rai lesu tale na ivakatekivu na veibuli na Kalou me baleti Atama vata kei Ivi, biuti rau na dua na were. Ia, okati tiko kina na vanua. Sa tu vata na kena veivakalougatataki. Sa kece na kece na Kalou me baleta. Buli vata kei na kena itovo, vakasulumi tiko kina na tamata. Nona maroroya na vanua e vakaitikotiko kina. O yau na noqu, na ka au mositi tiko niu ka dina taucoko na program tu mai veicalataka tiko na yakavi nikua. Na kena sa yali vakatotolo vei keda na ka oqo. O yau na ka au Au via vakabibitaka tiko na noda itovo, noda ivalavala. E sega tale ga ni ka vakavuravura, qo e ka vakalou. Baleta na itovo eda vakasulumi kina, era itovo kece vakalou e tu tu na iVola Tabu. Ia na leqa levu ga eda mai sotava oqo na nona sa veisautaka tiko na tamata nona vakasama, nona rai, me sa raica tiko me vakasama ka rai tiko vakatevoro. Va na vakasama, na rai ya, na vakabauta ya, dodonu me vakadeitaka tiko ni veika kece oqo e solisoli mai vua na Kalou. Ni da raica vata kei na iVola Tabu, e tukuna tiko na iVola Tabu, o iko na vanua, na vanua, rogoca na vosa i Jiova. E sema vakaveiwekani sara tu, sema vakavinaka sara tu ga kei na nona inaki na Kalou me baleti keda. Io, ia beka ga na ka au via vakaraitaka tu na vuku ni tikina oqo. E dua na taro qai taroga tiko. Na kena mai tauyavutaka na noda matanitu ni iTaukei, ni baleta na turaga na Oro Tukuna sa mai bale. Sa sega tu ni dua na gauna oqo me vaka me da dau vakananuma, da mai vuka, o koya tekivutaka na ka baleti keda na iTaukei. Koya na ka bibi, na ka eda vakamareqeta o keda. Koya beka na ka au via umica ke rawa ni tiko biu so na ituvatuva, ke rawa ni da vakamuria lesu tale na ka oqo. Ka da vakabulabulataka tale, vakabulabulataka tale. Rawa ni lesu tale mai na noda itovo dina, baleta oqo na ka sa vakalougatataka oti tu na Kalou me baleti keda. E vuqa na gauna da sa kalougata na ka oqo, da sa kalougata kina, e inaki ni Kalou kei na nona veivakalougatataki tu kina na savu na mana. E sa yali tu vei keda, da sega ni vakila tu na veika kece. Ia o koya beka ga na ka au via. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na nomuni tukutuku kei na nomuni taro, qasenivuli, ena daumaka moni na sauma mada na taro ya. Sa vakavinavinaka vakalevu na veivakadeitaki. Na ka e vagolei tiko mai na vakamacala. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka tiko. Au vakavinavinaka tale vei kemuni na turaga ni a qiri mai liu. Na rai e duidui. Keitou kauta ga mai na rai mai na vakadidike ena matanitu baleta na vanua. E rokovi tiko na duidui ni rai na yavu vakabauta vakalotu. So ena veicoqa, so na veitokoni. Sa ciqomi tiko, sa tiko, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, dua tale na wekada tiko na mona talevoni sara ga dua, vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Hello, ni bula vinaka. Ni bula. E dua ga na noqu vakasama. Levu era cavuta tiko na vakatevoro, levu sa ulubaletaka tiko na lotu. Dua ga ni da tukuni ke ni levu era vucesa vata na lewe ka. Vinaka vakalevu. Vakacegu vinaka, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli, dua tale na wekada qoka, ni sa bula vinaka, ni bula. Ni bula vinaka. Oya. Au vinakata ga meu vakaraitaka na ka me baleta na noda itovo vakavanua. O keda e tabana ni vuli e vakarautaka na syllabus me baleta na kena vakavulici na itovo, na vosa, na iyarua, na meke, ka taucoko. Na ka taucoko ya e vakarautaka ena gauna au se cakacaka tiko kina vata syllabus. Au vinakata me matata vinaka tiko ya ni ka e vakarautaka tu na syllabus ni koronivuli. Mai kalasi 1 me yacova na kalasi 8. Taucoko na primary. Sa na tiko kina na meke, tiko kina na veika taucoko ya e vakavulici me ra vakaitaukeitaki na gone ena nodra itovo me baleta na nodra susu cake tiko. Kena levu. Vakacegu vinaka, dua tale na wekada tiko na mona talevoni sara ga dua, vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Io, e taumada e tale Labasa qo, e. Io, au raica tale mai e dua na gauna qo ena rai savasava ni kena soli na isevu i valelevu. Ia na noda itovo ga, noda ivakarau ga vakaitaukei ena noda nanuma meda vakamenemenea na noda turaga, na vale mai valelevu, kei na noda itakele na usutu ni ka qo, na noda veivakaliuci, noda vakaliuca tiko na noda turaga. E savasava kina na kena kau na isevu. Ena vakasama ga ya, me kua tale ni dua tale na vakasama, vaka me tiko kina me rawa ni yabaki tarava me sa na levu cake na nomu vua ni qele se na vuata, e. Baleta qo eda sa bula na gauna ni Yalo Tabu, na bula na gauna sa tiko na gauna ni rarama. Sa vuri lesu mai na Tui ni rarama. E tukuna o koya, kevaka mada ga e via solia na ligamu imatau e dua na ka, me kakua sara ga ni, e kua sara ga kina ni dua na bisinisi o ligamu imawi. Io. Na Kalou na gauna oqo, o koya e vinakata sara ga o koya na Na soli ga ena yalo vinaka, God likes a cheerful giver, e? Io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na qiri tiko mai Labasa. Ena yakavi nikua dua tale na wekada qo, ka vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, sa vinaka na bula. Ia. Ko na vinaka tale ga vei rau na vulagi dokai. Sa rogoca tiko na veivosaki na vosa. Ni vosoti au. Au na via lesuva tale mada eso na vosa vakaviti ga da vakayagataka tiko me vaka ni dua lako tu mai na ka ni vosa. Ni vosoti au kina. Koya mai. Na vosa vakalau sa mai vakayagataki tiko na veigauna kece ni veivosaki. Ni so na ga e tukutuku vakalotu. Na tabu saka yani. Qo na vosa ni veivakarokorokotaki vakalau na noqu rai. Ka sega ni noda kece na iTaukei. Na noda na iTaukei sa tu ga na kena dui vosa yadua. Ia au sa kerea tiko me vakadodonutaki na tukutuku qo vei qasenivuli. Ni yalovinaka sara me vakadodonutaki mai na rai au tukuna tiko yani qo. Baleta na vosa. Na ka eda kilai kina, sa noda. Ia na vosa gona e vakayagataki tiko qo sa vaka e veivelati ki na veika e donu ka koto ena noda, e vaka na noda ivakarau ni vosaki na veivanua, na veiyasana. Vinaka vakalevu sara na nomuni cau ena Vakekeli. Ena yakavi nikua ena tei dua tale mada na noda cegu lekaleka. Noda iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ena vuku ni itukutuku da rogoca toka nikua, Senikoroiciri, na veitalanoa ni veika e vakaraitaka mai na wekadaru oya. Na kena vakayagataki na vosa na tabu saka yani, era kilai ga kina na wekadatou na turaga na marama ni na Tui Cake. Ia, sa mai vakayagataki tiko ena, sa voleka ni vakayagataka na yasana e vica ena noda vanua. Ena veisaqata kece ga ni veitalanoa eda veitalanoa kina. A cava na nomuni itukutuku ni veivakadeitaki? Vinaka vakalevu, vakavinavinaka vakalevu vei ira na taro tiko mai kei na veivakasama eso era cauraka tiko mai na wekada ena siga levu nikua. Vakavinavinaka ena vuku ni tukutuku e dina sara ena kena sa vakayagataki na tabu saka yani ena veivanua kece beka e Viti. Au kila ni nodratou ga na wekaqu ena loma ni yasana vakaturaga o Lau na kena dau vakayagataki na vosa qo na tabu saka yani. E dua tale na vosa sa tiki ni noda masu nikua. Keimami mai cuva na nomuni serau. Qoka na vosa ni vakatatabu vua na turaga na Tuniyau, sau ni vanua o Lau. Ia, sa vakayagataki ena veimala ni vosa ni cauraki ni da masu ena gauna sara ga oqo. Ia, e vosa e vakatabakidua ga vua na turaga na Tuniyau. Da vakavinavinaka ena vuku ni tukutuku ya ena kena vakamatatataki mai na siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara. Au vakabauta ni dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Sa dou bula na veiwekani. Ni bula sara, ni bula. Au vodo toka na lori, au sa qai saga meu kele, meu sa saga qiri yani. Au rogoca toka na veitalanoa, matai na vakavinavinaka vei rau na turaga qasenivuli. Kena mai yaco toka na veivakararamataki. Au vakabauta ni sa bera tiko vakalevu. Sa overtake-taki keda tiko nikua na veisau ni gauna, na technology, na communication, IT, na ka kece vaya. Au vakabauta kerea ni vakalevutaki ga na kena mai wasei tiko vaqo eso na ka sa lecava tiko ira na itabagone nikua. Na veivakaturagataki na noda itovo. E dina na vosa ni masta ni cavuta, e duidui noda rai. Eda na raica na ulutaga qo mai na veiyasana duidui, io, vei keda mada ga na toso tiko qo sa donu me vakabulabulataki, kau vakavinavinaka tiko kina. E rua ga na tikina au vinakata meu na turaga koya qiri mai liu baleta na vosa na tabu saka yani, au sa qai rogoca tiko ni koya na nodratou beka ga na turaga mai na Tui Cake. E dua dau vakayagataki tiko vakalevu, vakayagataki tale tiko ga na veivanua kece. Na retio. Dau cavuti tiko na vosa oqo o ira na noda. Da sa mai cavuta vaka me sa ivosavosa tu nikua. Na vanua au vakavulici mai kina tiko na vosa ya, era cavuta ga na turaga. Era cavuta na vosa o ira na noda. Ka nikua sa mai vakayagataki tiko vakalevu, ena sala tale ga ni retio. Me dau cavuti tiko o kemuni na noda, o ira na noda. Kevaka beka ga ni laurai na tikina ya na ka au vakavulica mai kina, na vosa ya ratou cavuta ga o ira na turaga ni vanua. Era address tiko ka ra vakayagataka tiko na vosa ya nikua da sa mai vakayagataka vakaduatani. Me kena iotioti ga na veivakasalusalutaki. Sa yaco tu nikua, yaco tiko vei iratou na turaga ministers, na veivanua kece. Ya sega ni dau ivakarau na iTaukei, na veivakasalusalutaki. E dua na ka e rawa ni okata nikua, it's a foreign flower. E kau mai valagi, sa kauta beka mai na wekada na India, na Madarasi, na Punjabi. Ka sa mai yaco tiko nikua baleta ni ulabaleti tiko na uluda. Ka ya ko e sega ni dau itovo tiko kina na iTaukei na veivakasalusalutaki. Kena levu, dou kalougata. Vakacegu vinaka, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli. Rawa beka ga ni dua na veivakadeitaki ena vuku ni tikina oya. Sa vakavinavinakataki tiko vakalevu, e tokoni, e ciqomi, e marautaki tiko na rai sa qai cavuti oti mai qo. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli, dua tale beka na wekada qo ka vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli. Sa gole na wekada oya, vakabauta ni sa vo toka ga vei keda e 4 na miniti me na mai cava tiko na noda iwase ni gauna oqo. De a dua na itukutuku e tiko mai na valenivolavola, o ni na gadreva mo ni na veivakadeitaki kina ena kena bibi na itukutuku e vakasavui tiko ena yakavi nikua, na kena maroroi na veika eda kilai tani kina, meda mareqeta. Mo qai gole yani sa kilai tiko dua na iTaukei ni vanua o Viti e gole tiko mai qori. Na vakalevu, na macawa sa oti keitou a lai sureti dua na nodra vuli na tabagone mai na tikina o Tokatoka, sa na Tailevu. A qaravi mai Lomainasau. Au vaka me keitou lai veiqaravi ena vuku sara ni ulutaga me keitou veitokoni tiko ga na kena vakaleleci tiko ga na veika era dui cibitaki kina na dui vanua vakaturaga ena nodra vosa, ena veika tale eso. Na veiqaravi ya e qarava tiko na tabana ni vosa kei na itovo. Vula sa oti a lai qaravi, macawa ono, na ulutaga vata ga oqo vei iratou na mataveitokani ni valenilotu na Centenary. E macawa ono na kena, e sega ni ulutaga me bogi nikua me sa matata. O koya ena siro, ena voci tiko vakavudi. Kena ibalebale na veivakadeitaki, na ka keitou qarava tiko e loma ni valenivolavola, e toma tiko ga, me kuri tiko ga na nodra yavu, na nodra veiliutaki o ira mai vanua. E sega ni ka vou, keitou na ravita tiko ga, keitou na tokona tiko ga, kei na uturi tiko ga, ra irivaki tiko ga na kena buka me caucaudre. Ya na veitokoni, ena sega ni dua na ka vou keitou na bulia, keitou na caca ga mai na vakadidike, ka keitou na lai vakayacovuli kevaka e kerei mai me lai qaravi. Vinaka vakalevu qasenivuli, Senikura Ciri, de dua na ka e tiko vei kemuni ni gadreva mo ni na tataunaka ni bera na mai cava tiko na noda iwase gauna oqo. Na vakalevu Mala, au kila ni vica sara na ulutaga vivinaka tou mai cauraka na sigalevu nikua, tou mai veitalanoataka. Na vakanananu ni kena vakabulabulataki na veika baleti keda. O keda eda vola kaubula ina vanua. Eda sega ni vola kaubula ena matanitu. E tu raviti keda ga na matanitu me yadrava na veitikina eso. Kila sa cauraka oti na qasenivuli Simi. Na sigalevu nikua e nona itavi na vanua, e noda itavi taucoko na kena yadravi, kena vakabulabulataki ni qoka ga na vanua eda na kilai tani kina na kawa iTaukei. Eda vakanuinui vinaka tu vei ira ena veivanua turaga e Viti ena kena vakabulabulataki tiko, tekivu mai na loma ni vuvale, e dewa yani na itokatoka, mataqali kei na yavusa, taqo na ka ga eda cibitaki kina. Vinaka vakalevu sara kemuni na dau digitaka na Vakekeli, sa mai cava i kea na Vakekeli ena yakavi ni siga Moniti nikua.